sabon melalapot. Hallelujah. At saka say si Richard, pagkangkak ko siya melil mawan ko. Siksang tunangin magsakak ko siya. Sabon melimpok, sabon melalapot. Kaya po nga, kalangan siyang kauno. Wata beneuran, oros na may kitsin kanene. Kaya po nga sabon mo kasondikan po na kamaw. Nansu koros, uya kamapata. Uya kapaypata, uya kamepat. Kita ay taulo lama taliyo. Kalangan ng kauno. Kaya sumami mo itong say, pagkailan kakipanan. Para-paran ki sabon mo kutino. Para-paran ki sabon mo kasondikan. Para-paran ki sabon mo nasan ungsa. Pagsuda libil-libil, tama ka rong-rong, tama ka kitikilang. Nasampa kinumatong siya ng ranakan kor. Esa tama ko, inokiyong ka. Pero kailangan ng kauno. Imen wato mga pasakis, isang kakwatakpan ng sa diyang kauno. O esa na kot katiyong kita. Unsa gini, kot sudo katiyong kita, elaptew. Se, elapne, unsa gin kot, ekatto, o katiyong kita. Mepeni, katete, buksawa katete, through Isaiah. Tuwa wano, menecay psakaman ko yung siler, necay siriman yung siler. Upang wiyala at ay kaut, kot pasalaw lapi, sampa sa bato na markin baturol. Nalo kayang wayo, ikinparan ki, pwede katete, nalo kayang bumbiyo, ako siya at payo. Nalo kayang wayo ako siya. At limaw. At limaw, ematani, his name is Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, and Prince of Peace. Hallelujah. Kareta manganen ko at mimriyata, suda libibi sa mga mata, nagsasosopay. Utang sa pangan, kipapos, kumiyak kaparaporiyo. Mireta, nangayon sa kumatong tasongan petrolyo. Na mireta. Na uyan namarkin bebos. Na nagasilo, kikamela matsabi na ato, wonderful. Kita bakin paren kisongkan sa banda, wow, that's wonderful. Mana-mana kan makot viwuya magsabang kakilikilan sa banda, wow, that's wonderful. Sabol mo lalapot, na sabol mo inukan magsakin kilangatan ng ranakan sa banda, wow, that's wonderful. Pero kasang balong kita, kita ang kakese, serimenet, esoda kito, ekiso seriya, esoda senseri. Apa ko siya seri, pwede yata aleta, sa sekta sa koyap. Metwede seri kan me sa koyap. Apa sudah wewegi en senseri na tamaw. En kairta na tamaw, sang niya tapang kasampal ki apali. Kiyang tame, seri menet kinparan kikang. Wen ka koyap la. Yala aramas saman na koyap. So nangan yu, sibanta, olma, selima. Isusat man katan kiniya de saulang kukulang toyang nasligi, mahalar. Palingan ni, kising serbalan. Absen kay kayanin alu. Imen palingan ni, en koyak la. Metwete, ay sukoro sa imaw yan kin kap-kaparani. Ngayon sarawi. Pwede ang sukoro, kisang kakosain poson, magitin poson, kam-kamele sabol mamasan ong kita. Herimin tama kuot katkiyong kita, kisakismut kay deginekis, old package, na kuot katkiyong kita. Heri asa mau, ikasampal ko pwede may bangko siya ng kayong tumadi.
Iralau Triau, Resigit, wow. Isyak may isa mangala, mama tani me. Bol ko siya, meliyakan anane, laranane, likauta, mau. Kaya ginte, likawi liko, pailaw, te kapat kita, singko, sakay kasampalkan. Lalaray. Haleluya. Endengan sang ni aray wiwiyang mau. Ni aray king kasaleta aray wang ni aray pot. Metong ye ekos yayang ye nintuan kicay aramas na uyali. Akot na uyahol. Kaya kinsa mas likim ng sansal. Sifta makalakal. Likaw talingan. Solam isar. Ibugo ba yan kamanganganan ko. Kamelele. O nansiyong autekin niya masan ko. Uya kabagap. Payan ka kaita. O kaita ginte yan wat-watak. Uya kabagap. Ansu koros kisan. Magidin po siya na ansu koros. Tamag sa watakata. Saan apply na tamag. Kung saan ka kilang meleling quote minute. Sang niya tapan apply. Kita bilang kata, wow, that's wonderful. Pwede niya sa apply. Quote minute kasali yung sa nananaw. Pinimasan yung sa nang kayong karon payo riyasak. Tinawain ko sa ramimini ilang kasay. Pamimini manaman ng buyuya. Terkalangan ng quote. Ibang matong sa wasagis mo na tapahan kapakap. Nanlu kerlaut wano. Urajigituk. Pasek silu kodi. Nanorolapen wasawa masani suka bot o akan. Suka mau bot sudokin wasuat. Pil suka suat bot sudokin wamau. Kejai kena seki suka koros waraikan. Sudah mekak telung asang one wine. Kengit. One wine ni suka takatakan. Tetulong asang kengit ni suka lelet. Haramas mau menkin kabareta mekan no mau peki mongyong tirki no mau. Tuwete haramas suat menkin kabareta meswat peki mongyong tirki meswat. Po owan haramas kin kapataway tame out of ng mongyong. Kapangakot. Paluwaran sa tuwa sa kantinaryo. May tuwa sa patalit. Tanaw yaw take sa yeme tuwa sa atakosay. Kinsansal tame tirki. Pwegi kakilang patalit na patalintir. Apni aisu may yalanim ngay siyarda matil mo. Sa karsin. Sesudah lebih manam yau ke nam kat. Haleluya. Dan juga mau kin kabareta wa mau. O juga suat kin kabareta wa suat. Kesempal asam mau yang kau nak pakai kin kejanatan ki saulam. Ap kejan Momourki saulam ni luka yang wayo Kristian. Eri isida menatan ki kon way of Christian. Te pombean. Aputan Momourki. How te ben way you me katan ki I am a Christian. Isida men katan ki ye Christian. Tuwete patalew. Tuwete palmwarayat. Me katan ki saulang. Ki way kasayin katit. Metuada pilet, tama au yau te pilet. Kita wewe ke metame, kita tirkinan wasang watabatet. Tama tanong yung tirki, imag sabang kusi-kusi yawon. Haleluya. Pengkot matani, nan kaudia silu, isak lima, isak puno. So ngajar yaw me kasik, sang ren, gitail, aramas. Emasani karakar dalam lamut.
Atin puegi am low. Magsaban tirke masanan kot o plata igita wen. Yei na bandit vidoi. Masanan kot mawuyak kamot patay. Masanan kot yei ngayon sarawi. May epsos te Paul. Kate dia man epsos kan kumalter. Sakaw kila wine pwe bang kawin kumail. Hakumail. Sakaw kila ngayon sarawi. Sakaw kila kay tukak nimse kis sakaw ko sakaw. Kaya utang pa ni minimolala me wine o tirla reta sa chapta sakaw. Sudo wag sang masanan kot. May sudo wawag kuwatak sa kis. Sa pakiyaw siraneo. Ako sang awyaw tekin kita. Pwede masanan kot yung ngayon sarawi. Masanan kot yung kot. O masanan kot mo yara maslaya Jesus Christ. Because suka katulad sang masanan kot. Sa pupwet kot. Pag saan kakwewe kukuburan kot kasanaan eh. Uye awyaw tekin kita. Patana nung yung sa tilki. Ima awa sa kikiwe. Eri kasam balong kita. Pagkay tekin mayatan ki saulang. Mawat. So, atan ki saulang o kinsan sa ni tamak sa kusiya. Ini patuwan. May sudah manatan ki saulang. Apumen. Momourki saulang. Isudah manatan ki we are told where you magsayin ta Christian. Isudah manatan ki de men Pompey. The Pompeyan. Apumen Momourki moren men Pompey. Momourki. Isudah manatan ke Christian, apumen Momourki Christian. Christ-like. Kalangan ng kauno, kendo kabay. Buitete kabakap, dagtatete, share masen ko tawya kabakap. Apne ko men watong kisan ng motomot. Tuan kasampal pensong makin kawala kajala ramas kendo kabay. Magkita siya wewe. Ay man po rin nga open. Akan nagpain rapati. Hallelujah. Kaya kinyata mamaw si Christian. Saan niya may itong Christ at amaw. Karasabi. May ban. Uwang ata karasabi. Nanso. Manokalaya ate. Sipsi. Hallelujah. Ngay madamadawa may yuyuyang sipsi te serlinda. Hallelujah. Hapisudo wewe ki. Metami raw ye sa ser may kalingar kiyo. Ye kuburan ko. Isudo wuwang dami kaligalango. Hapyanasa may yuyuwang ngay sarawi. Nakara yung gazay sumaw o kara yung sahil mela. Kado nga ko. Kita situ kak sangasang uya pepukat. Koso-koso yara masamen makot paran kekaidian ko temen. Kal ngar ke uya pekan temomoyakan. Agsa suwewe ke magsakaw kawala pinta. Pagsa situ uyang aramasa magsakiligilango. Agsa uyuyang nganan ko me uya tatong ki aramaso. Intinda yang aramaso tama kita langanan ang sila. Erpin kita kau ikisala. Kita suwewe. Suma wewe magsapit nimla lek. Sawiya kabakap kepuan maula. Absolutak maula. Karatak sana na kasambal ki yoben dada. Mereka nagpain ko ako rapaki yob makatiyara dama bilmiya aramasamen. Nakauwang ata. Kaiyan ko samen. Nakotkin kubun parangi. Nakakosay. Kosiyan yung kalep. Aramasamen na aramas magagosiyaw sudah karaniyo. Kapin kaway kalapang ngay sarawi. Kat wasakoros. Emangi nekoros. Tanawiyawi. Heri iman kaway king kita met. Pwede mamelel kita o yawt ki. Met madwasat kadede. Met suga bot king kapareta. Suga mabot king kapareta wama. Ikapan ko sa kapay at aramaskan. Hallelujah. May ban ko siya ng tugan isigiyal pa sa gisu. Tuwan pilo magkaralasang pansen pasarawiyo.
me karala na sapseno lel na sedin mela puksaw kadede me sapseno suga kan duete suga mela kai chote terai apni aisyo me pilo karala wasau suga kan pureng te mauta pureng wata Oniacho me lel na sedin mela me choto me got mo na sedo. Niacho me pilo lel wasa puksaro ka dede. Me pureng. Nieta mam. Joset kan wio nong ne arai dung kan po na roro. Tuke kan po kailen pilo pureng lesedosta wanta. Karta kesempal ki ketedatan ki saulang pagate kamay tong de Krais mo apken me Momourki wo wait ki itita wen pagdater pichi beng kita agsakatan ki me kot makat yung samat agsakatan ki me sumao yung medis donger magsakatan ki COVID-19 coronavirus so kiyo mimireng Where na taban au yau ta patalet metwa ta kita me patalet o maseren ko tie pile jodali bile tama minan patal song samintan ya so me patalet pan tir e pa u du dagla o song samin koros me minan patalet pan ko isang nan patalet kita me bugoki bugsan ki sang tama minan patalet au te din kita maseren ko bugsan tir ke maseren ko Pusongan kailo kan bidoy, libana dan bidoy, luwa kan bidoy. So dali bil kanak naimit. Aplu atong tate men karsaraswat. Pagjater wiya kabagab kiyo pagbagaren kauno na katkorosong koroskot ket kita. No wiya kamato. Kata puko bugsan kak alekin na katkorosong. Sabal man ko limba ko usagla om komyong ren sabal na yarat kom me pukaki pokomian hale di song koros hallelujah eri me sabin sairo atwat mako yung sai usagan ko mako yung sai isme pukaki komyong ngai niya sa magsalu kaya na tanok sana pukaki pen kamanga kairata Song koros tatok 5 feet. Udah suka kucing maksa jual kemasan ku. Jana ane kamelele. Kucing o dosen kong kemasan ku. O mata wa nirani bung. O uya kabakap. O pain discipline pain kong. Anana discipline pain kong ni batuan. Kai hijol. Kamela paludo pueki yiman jidi yaman. Makin kasi exalted trouble and the flesh. Kasi ba matawa me trouble kalir. Mawiya tayo mun jidi. Saman me paludo. Pilwiya tayo mun jidi. Igalap ko siya me nawan lau teo wiyaw ng palungwaro. Kambak bay. Menta magabil alayak pukokan. Menta magagaysar. Katak patang kemasanan ko. Ayman ka na siya. Sabal man ko kaibigan. Kung sa tet mau. Tuwat sa maurin kora. Uyang akan. May tayang mo. Tutang kita. Mata-matawa makukalit na uya sabal man ko. Erkalangan. I-open sa matpagsaan kakilang. Tama karatong rail. Mela. Pweki uwang leader. Sabang kailangan ng wasakay. Magkakakilang may sumaw. Mardiyong rai, pwede uwang leader. Harkalangan ng kauno. Sino weweki, dami kita atin pwede kahit tekin ini may share. Apkap ngaku. Pwede kot mangi, atana. Kot mangi, songkan naksani milale. Kuburan kot kesangkak paita. Kuburan kot kesangkak maula. Kuburan kot kesangkak Momourki Mauren. Kot. May banda kot Momourki Mauren Jesus Christ. Kita can say, Yoda meman mauisa. Pilibilo yayam, pilibilo yayay. Yan kusi yang ye, dami yang ane. O plata Momourki.
Haleluya. Kapungakut. Kapungakut. Pagniye uya watawato tetek medal masen wut masani manaya ramaskan tan aktif sikla. O sope sang divaraikan. O kapakapongnya. Kenai bangsa bangsa. Dari aktif sikla may kaklang pweki. Haleluya. Sampai kebaik. Niya siya magsakin mo, tutang sa sila na kapakat. Niya siya magsakin mga tasyo ito bila na spend time nan masanin ko sa kapakat. Hap niya siya magsakin tupa. Sakin suso pa yung masanin ko. Kay sisol, uyak, kasalapen, hap sikitik lang. Kamela, kalutok. When kak, kato krintuan purangkut. Dari makale di dami sisir ni mekut mesutu mau ayat kapakap. Lokput penganan kut engkak kiyong sa songkan magsana ne. Kapangakaon. Song todo mga kakusiya. Pwede pali todo miya. Song koros mau. Pali lamalam na kamimiya. Pukok na kamimilale. Kastelel song koros. Upset mau. Pagkatapin kau yukala kapat pagi aramasan kapakap kinu. Kalangan ng kauno, auteyuk kamanga sarian makagay bibirayon. Kiyong mga meparangi